Te uiraʻa. Reo Tahiti A1. Te uiraʻa. ʻO vai? ʻO vai te rave i te ʻohipa? ʻO Manea te rave i te ʻohipa. E aha, e aha tō ʻoe manaʻo? E mea maitaʻi tōʻu manaʻo, e manaʻo maitaʻi tōʻu. ʻĀfea? ʻĀfea ʻoe e haere atu ai? E haere atu vau i Tāpati. I hea? I hea ʻoe e noho ai? E noho vau i Tahiti. Nā hea? Nā hea vau ʻia parau thank you? Māuruuru. E hia? E hia moni te māʻa? E 500 farāne. Nō te aha? Nō te aha ʻoe e haʻapiʻi ai i te reo Tahiti? E haʻapiʻi au i te reo Tahiti nō te mea e hinaʻaro vau e parau i te taʻata i Tahiti. ʻO ʻoe i teie nei. ʻA ui mai. Tē hōrue ra ʻōna. Tē aha ra ʻōna? I te ʻohipa ʻōna. I hea ʻōna? E 1000 farāne te moni o te puta. E hia moni te puta? E faʻaineine vau i teie ʻota e te haʻari. Nā hea ʻoe ʻia faʻaineine i teie ʻota? E faʻahoro te vahine i te pereʻoʻo. ʻO vai te faʻahoro i te pereʻoʻo? E ʻoaʻoa vau nō te mea ʻua here ʻōna iāʻu. Nō te aha ʻoe e ʻoaʻoa ai? E ʻōpani te fare toa i te hora 5. ʻĀfea te fare toa e ʻōpani ai? Te parau uiraʻa. ʻIa ora na. ʻIa ora na. ʻO vai tō ʻoe iʻoa? ʻO Herehei. ʻO vai ʻoe? ʻO ʻEfaraima vau. I hea ʻoe e noho ai? E noho vau i Pire. Nō te aha? E noho atoʻa vau i Pire. E mea faʻahiahia. ʻĀfea ʻoe e faʻaoti ai i te ʻohipa? E faʻaoti au i te hora 5. E aha ʻoe i muri aʻe? E hoʻi au i te fare. Nā hea ʻoe e hoʻi ai i te fare? Nā raro noa vau. E haere atu vau nō te tiʻi iā ʻoe. Nā ʻoe ʻa faʻaravaʻi i te ʻāparauraʻa. ʻIa ora na. Tō ʻoe nohoraʻa? I hea? ʻIa ora na, ʻua noho vau i Papeʻete. Teie taʻata. ʻO vai teie taʻata? ʻo tō tātou ʻorometua. ʻOe e ʻaere atu ai i te ʻohipa? ʻĀfea. E haere atu vau i te mau mahana atoʻa. Nō te aha? Nō te mea e hinaʻaro vau ʻia ʻite. Tāʻu e ʻohipa? E aha? E pairati vau i Air Tahiti Nui. Manureva tō Air Tahiti Nui? E hia? E maha manureva. Māuruuru. Faʻatura hōhoʻa ʻo Kotoba, www.kotoba.ch, copyright Christine Fincker.